de Foleto, gira pa i campi, in mezo a campagna vede sta casa de contadini. E riva dentro e trova a nona, traverson nero, fasa. "Bongiorno signora, so rapresentante de Foleto." Nice to meet you. Nice to meet you. "Poso farghe na picola dimostrasion de come che funsiona sto strumento?" A nona no ghe interesa un caso, ga dito: "Va ben, fa." Vanta, va in stala, ghe tol quatro, sinque sece de merda de vaca, a boasa, e ghe buta su l'unico tapeo che gaveva in casa a nona, che gaveva un tapeo solo, e lu ghe sgora tuta sta boasa gratis. A nona xe sentada sul divano, lo varda. "Alora, signora, capiso el so imbaraso, ma no staga preocuparse. Se entro un quarto d'ora no neto tuto e aso a casa pulita e profumata, queo che vansa mi so anca disposto a magnarlo." A nona lo varda e fa: "Coco", ga dito, "speremo che te gabi fame, parché qua no gavemo miga la corente."